Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, mungkin Anda sering melihat daun-daun kecil yang merambat di batang-batang tua seperti yang ada di hadapan saya ini. Ya, tumbuhan ini adalah daun sisik naga. Sisik naga adalah tanaman yang ditemukan di seluruh daerah di Asia tropis dan merupakan tumbuhan epifit atau tumbuhan yang menumpang pada pohon lain. Tetapi bukan tumbuhan parasit ya, karena tumbuhan ini dapat membuat makanannya sendiri. Daun sisik naga memiliki rasa yang agak sedikit manis, dingin, dan bersifat anti radang atau menghilangkan nyeri atau analgesik, pembersih darah, penghenti pendarahan atau hemostatis, memperkuat paru-paru, dan bisa untuk mengeluarkan lendir yang ada di paru-paru sebagai antitusif maupun ekspektoran. Tumbuhan sisik naga selain ada di batang, kita juga bisa melihat tanaman ini merambat terkadang di pagar tembok yang tak terawat. Pohon sisik naga juga suka di tempat yang dingin dan lembab. Meskipun begitu, tanaman ini bisa juga tumbuh di tempat-tempat yang agak sedikit panas. Tumbuhan sisik naga memiliki nama Latin Pyrosia piloseloides. Artinya pohon ini disebut sebagai tumbuhan sisik naga karena ketika daun sisik naga ini menempel pada batang-batang dan tumbuh dengan suburnya, terlihat hampir mirip seperti sisik naga. Makanya sebagian masyarakat kita menyebut juga tumbuhan ini sebagai tumbuhan pembawa keberuntungan, karena kita tahu ya, hewan naga adalah salah satu simbolik hewan pembawa keberuntungan. Meskipun semua itu kembali kepada kepercayaan kita masing-masing. Terlepas dari manfaat itu, di sini saya khusus ingin memberikan tips cara untuk mengeluarkan lendir yang ada di paru-paru ataupun sebagai herbal untuk ekspektoran, pengencer batuk yang berdahak. Bagaimana cara membuatnya? Sangat mudah sekali. Yang pertama yang harus kita lakukan di sini adalah kita ambil kurang lebih sekitar 20 hingga 50 gram herba segar dari daun sisik naga ini. Kemudian kita ambil daunnya saja, lalu kita cuci bersih dan kita rebus dengan menggunakan 2 gelas air hingga tersisa menjadi 1 gelas. Nah, setelah sudah dingin, kita konsumsi setiap hari 2 kali, pagi dan sore hari sesudah makan, sampai lendir yang ada di paru-paru keluar sendiri, ditandai dengan napas yang menjadi ringan, tidak batuk lagi, dan tubuh terasa sehat ataupun terlihat bugar. Sangat mudah kan cara membuat dan cara mengolahnya menjadi herbal untuk mengeluarkan lendir yang ada di paru-paru. Bila teman-teman konsumsi dalam jangka waktu 1 bulan, maka paru-paru yang kotor pun atau paru-paru basah atau TBC juga bisa disembuhkan dengan herbal dari daun sisik naga ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.